Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mas Ojak. Mau nyari Tisna ya? Bukan, Pak Odi. Mau nyari Teh Iyo. Oh, ada apa tumben Mas Ojak nyari istrinya Tisna? Enggak, maksudnya mau nyari emak sama Tati istri saya. Euleuh, Mas Ojak, saya teh jadi bingung. Mas Ojak teh mau nyari. Balaras. Eh, Bobby. Baru pulang sekolah ya? Iya. Ada apa ya? Nggak ada apa-apa. Cuman lewat aja sekalian pulang. Tapi kan rumah Babe di sana. Kok muternya sampai sini jauh banget? Gini. Laras. Kak Cimot. Oh, ada Bobby di sini. Bobby mau kemana? Udah biarin aja. Laras harus beli apa? Sikat gigi. Sama. Sama. Kagak. Terus gimana? Bentar ya, gua telepon anak gua. Din, lu lihat batu asahan kagak? Iya, yang buat ngasah golok. Di gudang. Ini Haji Murad mau minjem buat ngasah goloknya. Beuh, lu kagak perlu tahu tuh golok buat apaan. Rod, kata anak gua batu asannya di gudang, kalau kagak di dapur. Gua capek, Rod. Lu temenin gua nyari yuk. Enggak, males gua. Bob, Bob, Bob. Sini dah. Kenapa, Kong? Tolong lu cariin batu asannya di gudang. Oh, ntar dulu, Kong. Bobby mau ganti baju sama makan dulu. Ya elah. Lu cari dah sekarang. Haji Murad udah nungguin batu asannya. Perkara makan sama ganti baju mah gampang, ntar aja kalau batu asannya udah ketemu. Ayo dah. Alia, makannya cepetan dong. Nanti kalau Alia keselak, Bang Ojak mau tanggung jawab. Cendol manis dingin. Majikan saya ada di rumah. Ya, gimana dong? Gimana kalau kita ketemuan di Taman Kamboja aja? Saya usahain ya, tapi saya nggak janji. Nggak apa-apa kok. Neng udah niat aja, abang udah seneng. Mana batu asannya? Nggak ada, Kong. Lu nyarinya udah bener belum? Udah, Kong. Bobby udah bongkar satu gudang. Hah. Rod, lu mau kemana? Gua mau pulang. Lu mau ikut gua lagi kagak? Gua mau pinjam aja batu asannya sama tetangga gua. Males ah, masa gua ikut lagi? Assalamualaikum. Salam. Makasih Bang Ojak. Din. Iya, Bang. Ya. Makasih ya, Neng. Sama Bang Ojak, naik motornya jangan buru-buru ya. Emang kenapa? Soalnya Alia kan baru makan. Nanti kalau Bang Ojak naik motornya buru-buru, Alia muntah. Terus ketopraknya keluar lagi. Si Bobby sering mampir ke sini. Beberapa kali. Emangnya kenapa? Nggak kenapa-napa. Heran aja. Rumahnya kan di sono. Kenapa lot sini? Jauh-jauhin aja. Ya sebenarnya nggak salah juga sih dia lewat sini. Kan nggak ada yang larang. Ya juga sih. Man, bikinin gua es cendol segelas. Iya Bang Udin. Duduk dah. Kenapa mangkal di sini? Di kaki lima sepi, Bang. Oh. Apaan, Sapri? Apa? Ya udah, lu jangan kemana-mana. Gua langsung ke parkiran. Gua mau pergi, cendolnya kagak jadi. Mau pergi kemana, Bang? Bukan urusan lo. Terus ini cendol gimana udah saya bikinin? Lu aja yang minum sendiri. Ngapain lo ngeliatin gua? Enggak, Bang. Makasih Bang Ojak. Iya, sama-sama. Ih, dari mana bobo golok? Dari rumah Naim, gua mau pinjam batu asahan. Dicoba cari-cari kagak ketemu. Gua kesel. Asahan pisau? Iya, lu punya? Ada kayak di rumah. Alhamdulillah. Gua pinjam deh. Ya udah, tapi Ojak ambil dulu ya. Ya, gua tunggu di mari ya. Tapi jangan lama-lama loh. Ya. Kak Cimot, tabungannya udah ada berapa? Masih sedikit, baru 200.000. Kayaknya masih jauh untuk kursus nyetir mobil. Sabar ya, nabungnya diterusin. Nanti juga lama-lama bakalan jadi banyak. Iya. Iya juga. Semangat untuk nabung. Semangat. Assalamualaikum. Kang. Iya, Neng Tini. Apaan? Kagak jadi. Kenapa? Diajak ke mallnya sekarang. Ya udah, nggak apa-apa. Lain kali aja. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Ojak. Mau nyari Tisna ya? Bukan, Pak Odi. Mau nyari Teh Iyo. Oh, ada apa tumben Mas Ojak nyari istrinya Tisna? Enggak, maksudnya mau nyari emak sama Tati istri saya. Elu, Mas Ojak, saya teh jadi bingung. Mas Ojak teh mau nyari menantu saya apa mau nyari emak sama Neng Tati? Gini Pak Odi, mau nyarinya sih nyari emak sama Tati. Soalnya saya pulang ke rumah, pintu dikunci. Nah, si Iyo kan tadi bantu bikin kue di rumah. Siapa tahu aja Iyo tahu emak sama Tati kemana. Oh, begitu. Tisna teh lagi nganter Iyo ke klinik. Katanya perutnya mau diperiksa. Kenapa? Hamil ya? Ulu-ulu, saya juga nggak tahu Mas Ojak. Pokoknya tadi teh si Entis ke klinik yang deket simpangan itu. Oh, iya ya, saya tahu Pak Odi. Saya jalan dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bobby udah pulang, Be? Udah. Bobby! Bob! Kenapa, Pak? Kamu kalau lagi ngapa-ngapain, bantuin Papa. Bawa panci, sekalian cuci. Be, Bobby kenapa? Mana gua tahu. Dia kan anak lu, bukan anak gua. Kudunya lu lebih tahu dari gua. Teh Iyo,